សូមគោរពជម្រាបសួរប្រិមត្តទូរទស្សនិកជនដែលកំពុងទស្សនាការផ្សាយតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍នៅក្នុងកម្មវិធីកសិកម្មនិងអភិវឌ្ឍន៍ជនបទវិលត្រឡប់មកជួបលោកអ្នកតាមពេលវេលាម្ដងដែរមកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងដែលលោកអ្នកតែងជួបវត្តមានជាបាទពីទូប្រេនដែលជាអ្នករៀបចំនៅក្នុងកម្មវិធីនេះចាំបេះដឹងជាច្រើនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវិស័យកសិកម្មមិនថាតែលក្ខណៈគ្រួសារមិនថាតែលក្ខណៈកសិដ្ឋានឬក
ពូចបញ្ហាគេហៅថាបញ្ហាដែលជួបប្រទះក៏ដូចជាដំណោះស្រាយផ្សេងៗនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើង ទូទាំងសនិកជនដោយឡែកនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងមកចាប់អារម្មណ៍ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការចិញ្ចឹមជ្រូកលក្ខណៈគ្រួសារវិញម្ដង ដែលបងប្អូនយើងបានដឹងហើយថាការចិញ្ចឹមជ្រូកគឺជាការជំរុញសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងគ្រួសារមួយដ៏សំខាន់ ដែលបងប្អូនប្រជាកសិករបងប្អូនប្រជាប្រទូទៅពួកគាត់តែងតែចិញ្ចឹមក្រៅពីការចិញ្ចឹមសត្វគោការដាំដំណាំផ្សេងៗឬក៏ការប្រកបមុខរបរព្រោះថាការចិញ្ចឹមជ្រូកអាចមានបានថាបើសិនលក្ខណៈចិញ្ចឹមលក្ខណៈគ្រួសារគឺមានភាពងាយស្រួលដោយយើងអាចឲ្យវាស៊ីអាហារផ្សេងៗដូចជាបាទយើងធ្វើឲ្យវាឬក៏ជាចំណីដែលយើងទិញមកពីផ្សារដោយឡែកការចិញ្ចឹមនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះលោកពូនឹងធ្វើការចែករំលែកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការចិញ្ចឹម លក្ខណៈថាគាត់គ្រូសាស្ត្ររបស់គាត់គឺបង្ហូតស្រាអញ្ចឹងការបង្ហូតស្រានេះយើងបានដឹងហើយកាលពីកន្លងទៅយូរយូរឆ្នាំមកហើយប្រជាប្រដ្ឋទូទៅអ្នកដែលបង្ហូតស្រាតែចិញ្ចឹមជ្រូកប៉ុន្តែរហូតមកទល់ពេលនេះអ្នកដែលចិញ្ចឹមជ្រូកភាគច្រើនមិនសូវបង្ហូតស្រាទេអញ្ចឹងថាការបង្ហូតស្រាដើម្បីចិញ្ចឹមជ្រូកវាផ្ដល់ងាយភាពងាយស្រួលយ៉ាងណាទិន្នផលឬក៏រយៈពេលនៃការចិញ្ចឹមខុសពីការចិញ្ចឹមដោយចំណីហើយ
ាជំរាបសួរបងបាទជំរាបសួរអរគុណបងសុខសប្បាយបាទសុខសប្បាយបាទអរគុណបងណែនាំខ្លួនទៅកាន់ទស្សនិកជនរបស់យើងបាទជំរាបសួរបងប្អូនទូទស្សនិកជនទាំងអស់បាទខ្ញុំបាទឈ្មោះអ៊ំតងអូនហៅឆោមអាយុ43ឆ្នាំរស់នៅភូមិអូរអង្គមឃុំអមលាំងស្រុកធ្វើខេត្តកំពង់ស្ពឺបាទនៅក្នុងខេត្តកំពង់ស្ពឺអរគុណលោកពូលោកពូគឺជាសមាជិកនៅក្នុងសហគមន៍សាមគ្គីអមលាំងហើយលោកពូបាទបាទអឺភិកច្រើនខ្ញុំសង្កេតឃើញបងប្អូនជាកសិករគាត់ជឿលើការដាំដំណាំលោកពូដោយឡែកងាកមកចិញ្ចឹមសត្វវិញបាទហើយជាពិសេសការជឿលើសត្វជ្រូកទៀតបាទបាទបាទអានេះឃើញយ៉ាងម៉េចអីនេះជាគេថាជាសមត្ថភាពរបស់ខ្ញុំដែលមានស្រាប់ខ្លះជាចំណងចំណូលចិត្តរួមសំអញ្ចឹងណាបាទបាទបាទហើយម្យ៉ាងដោយថាខ្ញុំរស់ស៊ីបាត់ស្រាអញ្ចឹងពេលណាយើងបាត់ស្រាបើមិនជាយើងអត់ចិញ្ចឹមជ្រូកមានន័យថាយើងអត់ចំណេញទេបាទពីព្រោះការចិញ្ចឹមជ្រូកនេះវាកាត់បន្ថយបានយើងយកបាយស្រាដែលសល់មកកាត់បន្ថយនឹងការចំណាយទៅលើចំណីទីផ្សារបាទបាទអូអញ្ចឹងបានន័យថាយើងបាត់ស្រាដើម្បីយកកាកសំណល់ស្រាយកមកឲ្យជ្រូកស៊ីហ្នឹងហើយបាទតោះយើងងាកមកការចិញ្ចឹមវិញតោះថាលោកពូទិញកូនមកពីគេឬក៏យើងមានមេខ្លួនឯងសម្រាប់មានកូនមានអីសម្រាប់កាន់សម្រាប់ជ្រូកខ្ញុំនេះទិញគេពាក់កដាលកូនខ្លួនឯងពាក់កដាលបាទអូខេពេលដែលយើងទិញមកពីគេយើងគួរតែជ្រើសរើសកូនអាយុប្រមាណដើម្បីយកមកចិញ្ចឹមលោកចាប់ពី1ខែឡើង1ខែឡើងព្រោះតែជាវិជ្ជាកសិករច្រើនមែនតើជាពិសេសខ្ញុំក៏ធ្លាប់មានអបិសន្ធចិញ្ចឹមជ្រូកដែរគឺងាយជួបហានិភ័យវាងាប់និយាយឲ្យខ្លីបាទថាយើងទិញមក10អញ្ចឹងដើមបានលក់ចាញ់តែ2ឬក៏3អីទេបាទគឺវាអត់កប់ទាំងអស់ទាំង10ទេអញ្ចឹងសម្រាប់លោកពូវិញតើវាកប់ទាំងអស់ឬក៏ខ្ញុំភាគច្រើនកប់ទាំងអស់កប់ទាំងអស់បាទវិធីសាស្ត្រយ៉ាងណាទៅហើយតពពាន់ទៅនឹងការចិញ្ចឹមដោយប្រើបាយស្រាយកមកចិញ្ចឹមសត្វជ្រូកអញ្ចឹងយើងឲ្យស៊ីចាប់ពីអាយុតូចដែលយើងទិញមកចិញ្ចឹមហ្នឹងឬក៏រហូតយ៉ាងម៉េចដែរលោកពូការឲ្យស៊ីបាយស្រានេះគឺចាប់ពីប្របែកមកបាន1ខែពីកូនមកយើងមកខែបានយើងបំបែកបានមួយខែបានយើងដាក់ឲ្យស៊ីពីព្រោះបាយស្រាវាមានជាតិជូរវាអាចប្រឈមមុខនឹងការរាកបាទបាទលោកពូបាទអញ្ចឹងក្រៅពីបាយស្រាយើងមានលេខអីផ្សេងដែរពូមានកន្ទក់ដើមចេកហើយនឹងចំណីផ្សាផ្សំខ្លះបាទបាទអញ្ចឹងប្រជាប្រដ្ឋរបស់យើងដែលគាត់ចង់ចិញ្ចឹមជ្រូកតើតាពួកគាត់គួរទៅធ្វើយ៉ាងម៉េចវិញដើម្បីឲ្យការចិញ្ចឹមរបស់គាត់នឹងវាកប់ទាំងអស់លោកពូភាគច្រើនបើចង់ឲ្យកប់ទាំងអស់អញ្ចឹងយើងត្រូវតាមដានសុខភាពវាលក្ខណៈក្នុង24ម៉ោងយើងអាចមើលវាបាន10ម៉ោងបាទទូយើងឆ្លៀតពេលមកទាំងយប់ទាំងថ្ងៃបាទលោកពូបាទដើម្បីត្រួតពិនិត្យមើលគេថាអាការៈជំងឺរបស់វាបាទបាទលោកពូបាទក្នុងអំឡុងពេលចាប់ពីចិញ្ចឹមរហូតដល់លក់អំឡុងពេលណាដែលពិបាកជាងគេពូរដូវវស្សាបាទបាទរដូវវស្សាគឺវាត្រជាក់ដល់អញ្ចឹងជ្រូកវាចាញ់ជំងឺណាអូ
vì bị chơi một đường đặt xa gì đặt xa chụp bà hai chốt ảnh dụng cao bảo vệ mình hả tá ảnh dụng cao và bắt nạ bác đại chụp nghi nâng ca trình ngữ và bà này không ca thay đặt xa gì vì tôi đo 30 kg vì tôi đo 30 kg bà chào vì 30 kg tới dương ai xua mưa thẻ bà vì cao đấy khi khá đại phủ phía chân đặt xa nâng phê đặt xa nâng phê nâng về dạng mạch vì chân rộng sửa nhà mạch này bắt đặt sai phía trên việc ó rồi tha về bạc rôm chứ dường ai sầm qua ban về việc miền ó bạc rôm tại tại bộ bếp về miền rịa hói tua lửa mùa hay ở sau ở xì giờ này thì về là chạm tham hói bởi chừng người bếp vương chạm tham về xì hay chân ca hình trong chừng mũi bài sa với nhà ta dường ao về xì bài sa chẳng sòng móng rư co dường thử lia cái tụ châu đồng nâng rư co dường ao về xì bài sa tết hay dường ai ở việt si à chỗ này cái tụ đam chơi đang khéo được coi rằng mình anh ấy rùm khnề dương miền tây sầm rập lìa nhá dương vô bài sát đam chơi cái tụ nâng chỗ này nâng dương vô mới chạ lìa khnề tạm thôi dương miền bắc là mán về ở tây là phù phù miền bà tôi chuẩn nghiệp chun tỉnh cái tới chụp nhom sai sập qua này nhom ở si chỗ này mà phê pram cái lô ở mà phê pram cái lô hay cái tụ pram cái lô đam chơi và hai chế đọc vào lỗ bài sra mà thông về trấu xem ra chú lúc xa sắp qua hay xem ra càng châm với phủ càng châm chụp mũi bài sra anh ấy gái ta chỉ ca chỉ châm bài bộ rán chứ mũi nâng ca chỉ châm oxy trần này sốt đôi chỉ chụp bọn phổ ôn mà chỉ đúng còn oxy trần này sốt mà chẳng ca lụt lô rồi bỏ chú lúc ca thai tôm chữ ngữ đằng cắt xem xem ta viết khóc kia như vậy nhóm phía chứ đó nhóm mặt đây tụm lộp những trong IC dùm này sau đây có bằng tay nhóm IC bài xa cả tụi nâng đam chê ní nhóm tu tuốt tới khăn ông ca chùm nay chùm mùi bóng bốn cặp và thói bàn hà sập hệ rời bố ơi chô ạ đã chết sáng chút lần này khỏi khăn ông ní cứ vì ả dụ viết tư tài mặc hai chìm bà mặc hai chìm bà ca đã chở nấy với giang mạch đại phủ hay ca thai tuam ví bà chùm này ní ả dụ phần ní nhóm ai lìa bài xa cả tụi nâng đam chê bà tái con si chùm này xa nâng bà hai chìa mà phê mà cái lỗ mà ngay ai xì bay phê đó bà chân trên đấy là phê thì vẫn đã chờn phê tới giang mạch đại phủ tì muối gì lúc mình xâm khăn lưu chùm này chẳng tại vẫn đã chùm này xót tới chùm này chẳng ca lụt lô hót lơ khăn yêu bà màn thì tại con thật đến ca bay chay để phê để viết đó là dụ bằng mán tớp dựng bay chay viết đại ọt phủ anh ấy dương mình bởi xâm khăn lưu ở dụ thì cứ bà dương mơ tăng xâm ăn đi cái lỗ trong này xá cái miên cầm nọt pi bờ màn cái lỗ từ bờ màn cái lỗ chẳng dương đại thạch dương chụp đấy anh ấy oxy sên à khăn nó oxy sên với tam cái lỗ và dương đại trong này tam một hệ trong này chẳng thấy và các phải tới lúc sát từng óc vì tay từng miên trong người gầy hay trong người nó tay khác có bị ai bản đá bảo pi ca si trong này trong người khác có bị bản đá bảo pi ca sát thiên trong người khác bảo pi anh em ai thằng này chẳng trong người đại lục phu sắp chụp bờ tè ta bị ai cả bản đá bảo pi ấy hát cứ trong người kia hết sầm mặt sai bên lục phu lọp chụp một tia cứ chìm ngư phải đại sa dương phía trán chụp ta ở bàn chạm vạ sáng cứ ai chụp cho một nâng cao chìm ngư đang là liệm lần hám phải bà chắc là vậy đại sủng khán cứ dương chạm vạ sáng cà phê bia từ bà lục phu lương thực chất ai bị chia bỏ đoạt quát nghĩa mòn châm chụp đại tế cao vì quát thưa ca nghiệp xây xỉn nhóm chồng ai bị chia bỏ đoạt thằng ốc tu tiền và tê dương món bà cho rôm thưa tiền châm chụp châm món rồi cả thưa ai xây xỉn đại chia lệ cả nặng rùa xa đang bay dương chia viên nâng ca nòm châu lắm ạ cho xong mẹ sạch chụp bà phú cái hai thay chụp bập hết ấy đài mua viên ấy kế hao kia hai cái hai thay xong mẹ ca châm rỉa bê bỏ mán cơm dương bàn thôi ca lụi trên thịt hàng trào phía trán còn chụp nâng nhóm châm phù dọ xì á dọ xì á bà chụp mấy bỏ mán bập hết đấy phù chụp nâng ca nhóm riêng về trán về miền trán phù miền dọ xì miền đùi rộp ấy chứ trán ở tay còn thà bập hết chụp nấy sật chụp phù dọ xì thì bà vì nghĩ xu thai toam được coi rằng mạch đẹp ca thai toam phía trán chụp nơi đồng bọn dưỡng vì ở sau và chôm nâng chụp ngư thì bà để thà việc xoam nâng ca sát thiên đồng bọn nâng á bà xoam là ca sát thiên ca phải tới hết chụp của dương thần châm ở thời chúng là ca sát thiên để tạo đồng bọn xem xét lại thằng lục phù ở trong đồng bọn dưỡng dương châm chụp đôi một hết lục phù nít cứ nghĩ xu thai toam và thấy tôi giờ nào cả đó ca thai toam cứ thời tầm mưa về bạn đợt đò hạt ấy ban thì chụp vì ở sở thử mười ca sĩ được chạy anh ấy bằng hà rồi ca sĩ được chạy ông đại sai vì phải cho một lần cực cho người đã sai bà
chẳng khéo bị chứng ngứa sai cá siết để chết vì ở vì ở sờ nịp xèn thì và chẳng đây cái đây khai khai pliêng khai khai để chết ta dân thời phương mình ở việt đại vì si sao đại khi nhom thưa rồi ngay cứ dương mình sờ bàn tật vía dương vừa thay dương về là cá siết để chết kháng dương liêng đặt trong bàn này ai cho ở bên dân dương ăn miền nào mày ta bị ăn miền chứng ngứa ấy kia tệ phụ hiện trạng chứng ngứa rịa bởi dương ăn miền nào mày ca sầm át trống mà ngay một bản đong đài hay giang bạch đài bờ đây thì chết nhưng sầm át bảy đong tai vừa đây cả đó nhưng sầm át buồn đong sầm át buồn đong bà ca ca do trần này vì tranh về để vì si sa lắm thằng lưỡi phú liên sầm át cái lại đã trần này bảo vệ bà nhưng sự kết khơi cái hình trăm chủ kia chớn cứ phú quạt đạm mùng hay phú quạt đạm mùng thì nhóm miền đạm phú hay nhóm đột phương đã chân tới đạm mùng về cho một nâng đối thà chú bị thôm tới tàu hai chẳng hạn hai mùng xì bà NP để dân đạm mùng hai đấy mình dân thời ca vì việc đốt lương đạm mùng vì pro chú hiện trạng đâu và xa đại chứ nhom pro sầm qua mới group đồng bón cứ mò bị mục hàm và hiện trạng đại bị chơi những cái từ đời mục bà khéo pi sát mù tá miên sát ai xây tiệt tệ đại vì chỉ sát chừng rái bằng vì châu tổng phai sát hiện trạng một sân để dương riệp ắt chết chẳng ắt ở đại miền này, bà. Đi pro chụp nhóm ở đại miền mình chơi được ai được có pro châu thì ở đại miền này, bà. Hay mà dáng lên lơ từ bộ với dương cùng đại nhảy nhảy trà ấn rồi chia bộ ba, rồi có vật thụ cả đại ai xem chứ vì ai miền sạt về châu nơi không nắng á, bà. Thì trà ấn cứ cùng đại tại đó. Chẳng càng chăm chụp đại riệp ất nâng càng chăm chụp đại đã cả đà đã trồng với khóc khi mà đại phủ. Cà riệp ất tì muối vì dương phơi tầm một đón, bàn dùng vàng, bà. Tại vừa thường cái đá vì ai bạn phục hồi chẳng hay tí phí dương riêng ất tới vì ất miên sát phục sát ấy châu thì các con thần nâng rù chia sát chứ đụng ai chỉ bình hà thần lửa tìm xa bọc ôn khá con này dùng ở thần lửa chụp sát của tình này chẳng rồi viên chụp cắt than chụp sát rồi có cái hai thật chụp di chuyển này tác ở đầm lấy này tìm xa khó khí nê dàng mạch đại phù hói rù chết bảo vĩ hay sẽ mẹ lục quân châm ba chạy bọn ní nơi đây đã đạn lụa từ khăn khăn cái nơi đây đã đào việt đào thông phá tá bù lụa tam vị thi sang nè chung cảnh đá được coi dạng mệt mình đã tụt tính hiện trán nè từ tụt tính cứ nè cặp nơi đồng bọn nè tái đồng lái hiện trán nè cặp hiện trán cứ quật ao đồng lái cua từ lưới chụp cả sạch hàng đời xa phải chia vào rót quật đời thà quật tính quật tới cả sạch sọt chụp đại miên chiết khánh hiện trán quật ở tràng bà này chia vào rót tái vừa sân miên nè mau phim phình chăng cái chỗ trận này chẳng cái đăng thật ạ ủ thọ thật được đăng của quạt chụp nhau chẳng cái ai cầm mong tràn nhiều tục hồ quá bà tại phía tràn đường đồng bọn dương cái tình chụp dương chụp ở xì tam lẹ cái nạ thô mà chết chẳng ở sau bàn thay thì khúc như bị pram rơi tới một quần không một lô mất chân phủ mất chân không chứ nào anh ấy lẹ cái nạ nẹ cạp cũng còn tha chụp dương người miền chết khẳng chúng chú cả sự thán ăn say miên chiết khai lan về bà ai cho tại phong tận đằng càng chăm chú những khơi nhạc lá kêu của phù anh đang giang mạch đài càng bất kêu còn tha cùng oi vì thùng khẩn phía trán chú đài nơi miên phong quá bà cái tới về là dùng hộp tới vì miên khẩn nó kêu tới vì ăn miên khẩn thì hay bị nhọt sạch đôi chú nhì vậy trong bản đấy tha tao thì dùng kêu vía ban vì sạch viên nén là ổn nó nghe phía sau nó nghe nhọt sạch hai viện xây miên lần chạy cái hàng chạy sạch chủ chạy sạch chủ cho nó phù nổ nhưng mà đang nhưng mà là cái kêu nằm bấy vì ắt chập thông được về thì dùng ắt kêu vì ắt chập thông ấy thì ai những rồi nhì vì ẩn chẳng thể đôi khi này nè đang vì miên ruộng xong đôi khi này chẳng á chẳng vì ai những hổ nhì thông là bà hay ca lụt lót có bị dứt đài bờ ắt kêu lụt lót dứt nè dứt bà dương kêu táo vì lụt luôn dạ bê bảo mán tập dựng bàn lụt hay ớt kêu bảo mán đại phụ nhóm thua xong qua mới bờ sân dưới dương châm lẹ dạ bê buôn khai bà bàn bài sắp tới cái sắp cái lô chứ tại bờ dương ớt kêu bàn vì hà sắp tới học tập thì qua mới ai chia tôi từ tìm xa đại tử tôi tên nhé chú cua tử quật phía trấn còn tôi tên chú bảo mán cả lỗ đang này không mặc các bạn phía trấn còn nè cáp hiện trán quạt chập đi chặt sập cầu lại chương sản phẩm bóc ôm chia cắt sẽ gọi là quạt tròn chấm ba lẹt nạc khổ xa bảy cái ba bùn cái ba trầm cái ba anh chữ hát lẹt nạc khổ xa tôi tâu chứ vụ quạt chấm mà quạt nín ta quạt cô từ miền ca thai to là chẳng mệt vĩnh làm bởi ở việc cúng nó phù tham
chúng đang xé bắt đầm lấy để ca lụa côn chúng lấy tìm xa bằng ô bây giờ tên như là châm thì lấy đai mà các bạn hai bà sân được ngọt ta mà các bạn còn hạt mà chẳng hạt ta có cô thành châm dạng mạch vinh là cái này cú xa rồi bởi vì cọp từng ổn được cú tiền ả nà mai tiền ở ti tăng tiền em xem xe cúp xong từng ổn món lúc cú bà xâm rạp bằng ôm chia vào rốt đa chân trên châm chụp lại cái này cú xa được nhóm chia cầm đất bọc nhóm cứ bằng ôn trâu mơ ca thay tuồng vì pro dương mà nó không cứu xa dương trời ta mình men ở chơi ta mình nè mà nó mà cứu xa phía chân ở chơi thằng ọc này thằng ca tam đàn sâu cực hiếp thằng ca xong chùm này bà nơi chơi cả ta sống khăn chân trời chơi thằng ọc này bà tham lục buồn nữ quân cốn đăng hạ bà ok đã chuẩn đấy vì dạng mệt ca cổng nọt dạng mệt hay dương tam đàn với thất ta vì chư được còn mệt mấy thời ta chơi thằng ọc này nên vì chơi cả ta mỗi đó sống khăn mệt tên đàm bây chơi hay tha châu rung chùm này và cà pí á, sầm đẹp cài châm đằng này của xã bằng của quận. Tôi chạy xe này cái chốn chùm này đang chỉ trang đẹp con tên đang cài châm. Chứ lúc đại lục tu ban chỉ biết chun mà những cứ ca chỉ châm là cái nạn của xã, kho pí ca chỉ châm là cái nạn nơi nông ca sẽ thả. Trang đẹp con tên đang cài châm ca sẽ thán rằng mạch đại phủ sầm đẹp sầu chiết bảo vệ nâng ca tiệp xa này ca lộ chân chỉ muốn đang cài châm là cái nạn của xã được của tôi phải chạy. Thì trang bơ sầm rập nẹt cáp có trong bàn sạch tràn vì pro chú cả sẽ than kê dân châm dạ về clay hay về lụt luôn lượn đã chẳng chẳng việc tàu hay ăn miên chết khăn đề tại bởi chú dương ai xì lẹ cả nạ thò mà chết dương châm lẹ cả nạ khô xa đấy gần tới ruột chết sai tì mũi ăn miên khẩn tì pi bởi tam ca pan san vào khi ông dương sai chết kỳ mi đại tục không sai việc tịch á vì pro khi ông khi ông chậm nay smart đang hạ sấp hiện rồi này chụp cả sẽ than đó chậm nay bạn đang hai chuyện đầm lại với cái bàn chạy từ tam ta tệ thì chuôn đây bà tệ thì chuôn nè mau bị phun phình chẳng còn đầm rơi cá khơi chụp sải còn ở đầm lại cũng buồn bà đang ngay tại chụp cả sẽ than hiện chẳng còn mình đại khơi tình vì năng tới thế bà đấy cái đó là thà chia ca sầm coi bọc nhóm á bà tao phải tới ở ca chỉnh châm là cái nạn khô sát từ bật thì châu rùm mũi đỏ sầm khăn mẹ té này trong ca lượng suy chi phía phải bom ôm chia bật bò dướng chia bị xét bom phaôn đại chia mà cha cô chỉ địa than rồi có ấy đại là tuôn sạch trục tình rồi cái châu rùm mình ở kia sầm đẹp ca là tuôn tên bị bom ôm chia bật phu tháp bom ôm chia bật khác trong châm đây mà ta có đang lụa từ nè bà lụa tới chơi tại ban tại lại tại chân sầm ru chia vinh bom ôm những bạn đằng ngay ca chỉnh châm là cái nạn ca sầm than cứ đời dương pra chầm này sọt chúng ta pha chấm này xuất sang thiết kỷ mỹ của chúng ta hơn mình đến và tại bây giờ chấm là cái đại khổ xa ca oxy cái tụ si bay si abc nick cứ sang thiết kỷ mister tại kim liên tại mặt đóng bản chân cứ chưa chấm được đó là o sản phẩm bao bao chi phần đại kết cụ ông pi sọc hiếp tình sạch chục đại cái hai tham miên quân là hiếp bị bao bao chi phần nó không ca lượng suy chi hiếp phó nơi không ca phơi oxy sọc hiếp bao nhiêu nick vì ở tụ ban nơi sang thiết kỷ mỹ bản tụ bây giờ đầm lấy khó khăn bản tách bản tụ cả đời tôi test này cái chôn chỉ tìm mệt đấy chắc lúc bố mình ấy trong cái này đẹp cảm thị bảo dưỡng chỉ bị xếp đam từ căn bộ với chỉ bảo đảm trong ở đại học phòng test này được lòng cảm và chỉ trong cái nhóm ba xong bài đam từ đó bong ôn với chỉ bảo đảm chỉ cả sẽ co từ ở bà lựa châu rùm trên châm chúc môn tia từ ở đại pra và thổ thiệt đam tranh bị thò mà chia và lại đôi chỉ nhóm đấy nhóm miền IC cái tụ đam chê tại còn ta tha bài sra bong ôn ai miền lạt tập hiệp có thưa tới mà mình liên lạt tập hiệp tới bong ai đam bờ bò lấy cả bàn đài mà và hai nâng chấm này xa dân luôn xong tới tới từ đấy sản phẩm chia lệ cái nạn cua xa hai sản phẩm bong ôn là có trong thời gian tiện toàn một cái lục phu đã bày su ở bàn hạp xem xem cái chỉnh châm được của ấy ai số lục phu bà trong tạm giải lấy tụ bờ sân chia bong ôn chia bờ rót từng ao đã trong chỉnh châm chụp lệ cái nạn cua xa không oi miền bàn hà chụp bàn hà trả ơn này chẳng ngứ ai tầm nẹt tầm non tam lấy tù sập sôn cao sập bùn pel buôn bảy bầm muối bà nhom nâng ai phải đo và chạy cái tay khắc khắc đại nhom thua miền nâng chlon cắt tăng vì môn màu chẳng á đam bay cà phê chụp chụp bánh hà mình đang tự thực xa cho môi nhận nà chẳng á bà thì trong khỏi ô côn từ căn lục phu mà đón tiền đại ban chậm nái về liền đại ban lấy cho rum không cam thì bỏ dương tam phải đam mà không bỏ đòn chóc sản phẩm ca chai được lệ nơi bỏ phía sau vẹp quan từ nâng ca trình châm chúc lại cái nạn khô xa bỏ lục phủ thủ tiết sinh lý kỳ chôn chỉ tiên cửa rút nâng chỉ tiên mệt trái phê viên liên không cam thị bỏ dưỡng bán chiên châu mà đón tiên mệt chọc ô côn sản phẩm ca tạm nam tiết sản phẩm bỏ lục nè.
chụp khi nào không sắp đặt cái nào thì tạm biệt về liền ở móc đài. Dừng xong tăng pi, rôm tăng cầm cang nghĩa, xong học con sớm cái đục liền.